ʻIa ora na faʻahou tātou i teie mahana, tātou e faʻaroʻo pinepine mai nei tā tātou haʻapurororaʻa nō te parau ʻāpī, hau atu hoʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, ʻua ʻōsio nei, tae noa atu te taeaʻe Noel, taeaʻe Iere, tē hinaʻaro nei mātou e faʻatae atu i te tāpaʻo aroha, taʻa ʻē mau nō tātou e faʻaroʻo mai nei i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie taime. Nō reira, hou ā tātou e tuatāpapa mai tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e ani noa tātou i tātou taeaʻe Pāpā Iere, nāna e faʻaoti mai i tō tātou pure, māuruuru. Pure tātou i tō tātou Atua. Tō mātou Metua maitaʻi, moʻa here i te aoraʻi Iehova, māuruuru ā nō teie mahana ʻāpī, tā ʻoe i hōmai nō mātou, e nehenehe mātou e tuatāpapa ai tā ʻoe parau i teie vāhi. ʻO reira tauturu mai ai mātou, roto i te mau ʻohipa atoʻa tā mātou e rave, mau parau atoʻa tā mātou e paraparau i teie mahana. Turu mai mātou, ʻia nehenehe mātou e māramarama maitaʻi tā mātou mau parau, paraparau mātou, e te tahi pae atoʻa e faʻaroʻo mai. ʻO reira nā ʻoe te reira e tauturu mai, tauturu atoʻa, te taʻatoʻaraʻa, te mau taeaʻe, mau tuahine ānei ʻāmui atoʻa mai roto i teie vāhi. Nā ʻoe atoʻa e haʻamaitaʻi ia rātou. ʻO reira tae mātou i te hora e haʻamata ai mātou tā ʻoe parau, nō niʻa i te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. Mata mātou, mai te ʻōmuaraʻa e tae atu i te faʻaotiraʻa. Nō reira e tauturuhia rā mātou, te ʻohipa tā mātou e rave. Mai te hora mātou e haʻamata atu e tae atu i te hora e faʻaoti ai, pūpū ā mātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa atoʻa i tō ʻoe rima. E tō mātou mau hinaʻaro, e tō mātou Fatu, fāriʻi i tā mātou pure, faʻaʻore i tā mātou hara, i te iʻoa o Ietu, pure atoʻa mātou ia ʻoe, ʻa te arataʻihia rā mātou e te Vārua Maitaʻi. Mai teie atu nei ā muri noa atu. ʻĀmene. Māuruuru nō tātou pure, rā, mau taeaʻe, mau tuahine, tātou e faʻaroʻo mai nei i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, nō niʻa i te tuhaʻa toru, teie mahana nei. Te tahi atoʻa te tahi parau faufaʻa rahi, nō niʻa i te parau nō te itoito, e te raveraʻa i te tōroʻa. Terā nei, parau faʻaitoito ā teie nō tātou, te mau taʻata e tōroʻa, e te mau taʻata e hinaʻaro e rave te tiʻaraʻa i roto i te ʻōvine a te Atua. Nō reira, hinaʻaro noa vau e faʻaroʻo mai tātou i tā tātou taiʻoraʻa i teie taime, i roto i te Nehemia i te pene 4, mai te ʻīrava 7, e haere mai tātou i te ʻīrava 23, taiʻo mai tātou te nau ʻīrava mātāmua roa, mai te ʻīrava 7, haere mai te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra, ʻite aʻera Tanaparata, e Topia, e tō Arapia, e tō ʻāti Amona, e tō Atatona, e ʻua patuhia te ʻāua i Ierutarema, e te huru oti ra te mau vāhi i parari, riri roa aʻera rātou, ʻua ʻāmui aʻera rātou atoʻa e tiʻi mai e ʻaro ia Ierutarema, ʻia ʻore taua ʻohipa ra. ʻUa pure ihora mātou i te Atua, e ʻua faʻataʻa i te feiā faʻehau, i te feiā e patu i te ruʻi i te ao, i te mataʻu hoʻi ia rātou. Te ʻīrava 10, haere mai te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra, ʻua nā ʻō maira te tahi pae o Iuta, ʻua rohirohi te feiā hōpoi i te hopoiʻa, e tē rahi nei te ʻāuaua. E ʻore teie nei patu e oti ia tātou ʻia patu ra. E tē nā ʻō ra hoʻi te mau ʻenemi, e ʻore rātou e faʻaroʻo, e ʻite, e roʻohia noa hia atu e rātou, ʻa taparahi ai tātou, e ʻore aʻera taua ʻohipa ra. ʻUa haere maira te mau ʻāti Iuta, parahi pihaʻi iho ia rātou ra, e ʻua ʻahuru te parauraʻa mai ia rātou, mai te mau vāhi atoʻa tā rātou e parahi ra, ʻia haere mai rātou e rave ia tātou nei. ʻUa faʻanaho ihora vau i te mau taʻata i te vāhi ātea i raro aʻe i muri mai i te patu ra, e i te vāhi i niʻa aʻe, ʻua faʻanaho vau ia rātou i tō mātou mau fētiʻi, mā te ʻoʻe e te mahae. Mahae. E te fana. E te fana. E oti aʻera te reira i te hiʻohia e te haʻamauhia e au ra, ʻua parau atu ra vau i te feiā rarahi, e te mau tāvana, e te taʻata atoʻa, ʻeiaha ʻoutou e mataʻu ia rātou, e haʻamanaʻo ia Iehova i te rahi, e te mana, e ʻaro ai ʻoia ʻoutou ʻia ora tō ʻoutou mau taeaʻe, e tā ʻoutou mau tamariʻi, e tā ʻoutou mau tamāhine, e tā ʻoutou mau vahine i tō rātou mau fare. ʻIte aʻera rā tō mātou mau ʻenemi, e ʻua ʻiteahia e mātou, e ʻua riro tā rātou parau ei mea faufaʻa ʻore i te Atua. ʻUa hoʻi aʻera anaʻe atu ra rātou i te patu, e te taʻata, e tāna ʻohipa, e ʻati noa aʻe. Te ʻīrava 16, haere mai te ʻīrava 19. Tē nā ʻō ra, mai reira mai ā te tahi pae tāvini ōʻu ra, i te raveraʻa i te ʻohipa, e te tahi pae tei mau noa aʻe i te mau mauhaʻa, e te mau pāruru, e te mau fana, e te mau ʻahu tamaʻi, e te feiā tāvana tei muri mai ia i te ʻutuāfare ra o Iuta. Te feiā i patu i te patu ra, e te feiā i ʻohipa i te hopoiraʻa, e te feiā e faʻauta i niʻa iho, ʻua rave rima hōʻē noa i te ʻohipa, e te tahi rima tei rave i te mauhaʻa. ʻĪrava 18, tē nā ʻō ra, te feiā i patu ra, ʻua tāʻamuhia ia ʻoʻe i te taʻopu ra, ʻa rave ai i te patu ra. E ʻo tei faʻaoto i te pū ra, tei pihaʻi iho iāʻu i te tiʻaraʻa. Mai te ʻīrava 19, haere mai te ʻīrava 23, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra vau i te feiā rarahi, e te mau tāvana, e te taʻata atoʻa ra, e ʻohipa rahi, e te purara ē, e ʻua taʻa ʻē tātou i niʻa i te patu nei, tei te ātea ē, a vetahi ʻē. I te vāhi ā, i te vāhi rā, i ʻite ai ʻoutou i te ʻoto o te pū ra, e horo mai ʻoutou i reira ia mātou nei. Nā tō ʻoutou Atua e ʻaro i tā ʻoutou tamaʻi. ʻUa ʻohipa ihora mātou i taua ʻohipa ra, e nā te tahi pae i tāpae i te mahae, i te mahae, mai te poʻipoʻi mai ā, e ʻia ʻitea mai te fetiʻa ra. ʻUa parau atu ra vau i te mau taʻata i reira ra. E taʻoto te taʻata atoʻa i tōna tāvini i roto ia Ierutarema nei, e tīaʻi ia tātou nei i te ruʻi, e ʻia ao ra rave ai i te ʻohipa. 23, tē nā ʻō ra, ʻaita aʻera vau, e taʻu mau taeaʻe, e taʻu mau tāvini, e te mau faʻehau i peʻe mai iāʻu ra, ʻaita aʻera mātou i ʻiriti i tō mātou ʻahu, tīaʻi atu ra te taʻata i te pape mā te mauhaʻa atoʻa i te rima. Terā ia tā tātou taiʻoraʻa, e rā nei, nō reira, mea faufaʻa roa teie manaʻo i ʻō nei, nō te aha, nō te mea, i muri aʻe i te mau haʻafifiraʻa, te mau ʻohipa o tei ʻitehia i roto i te pupu taʻata o te Atua, te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, tei topa i roto i te hara, te raveraʻa i te ʻino, e i ʻō nei, tē ʻite ra ʻo Nehemia, ʻo Etera, i te tauiraʻa, i te taʻeraʻa, i roto i te hōʻēraʻa nō te patu faʻahou i te patu e haʻati ra ia Ierutarema. Papi Noel, niʻa paʻi i te manaʻo tā te Pīpīria e parau ra, e aha te mea tā tātou e nehenehe, nehenehe parau e ʻoaʻoa, e rā nei, ʻaita paʻi te ʻōpuaraʻa a te Atua i faʻaea i roto paʻi i te haʻafifiraʻa a te ʻenemi, e ʻua tiʻa faʻahou mai te tamariʻi a te Atua, nō te rave i te ʻohipa tā te Atua e faʻaue ia rātou ʻia rave. Tē vai ra te parau nō te ʻoaʻoa, tē vai atoʻa ra te parau nō te haʻafifiraʻa. Mai tā tātou hoʻi e tuatāpapa mai, i roto i nā mahana nā mua aʻe nei tātou, ʻaita hoʻi hōʻē vāhi ʻaita tātou i ʻite ra te haʻafifiraʻa i roto. Nā, tē ʻōpua ra teie ʻo Nehemia, e patu faʻahou teie patu i Ierutarema. E tē ʻōpua ra ia te ʻenemi, e haʻafifi teie ʻōpuaraʻa tā rātou. Nō reira tē ʻite ra ia tātou, e piti atoʻa ia nūnaʻa taʻata tē tiʻa mai nei i mua ia tātou. Tē vai ra te feiā hinaʻaro ra e patu, tē vai ra te feiā hinaʻaro ra e vāvāhi. E ʻere rā te reira te hinaʻaro o te Atua i te vāvāhiraʻa, e patu rā. Nō reira, tē ʻitehia ra tātou i roto i tā tātou tumu parau, tē nā ʻō ra te itoito i te raveraʻa i te tōroʻa. Noa atu ā ia teie mau haʻafifiraʻa e haʻafifi noa ra, ʻaita rā te reira i haʻafifi i te tiʻaturiraʻa o Nehemia. ʻUa rave ʻōna i tāna ʻohipa, e faʻatae roa i te hopeʻa. Teie ia itoito tā tātou i ʻite ra, raveraʻa i tōna tōroʻa, ʻoia i te tōroʻa tā te Atua i tuʻu mai i niʻa iho iāna, nō te haere faʻahouraʻa, nō te faʻaoraraʻa mai i te mau feiā ʻĪteraʻera, i roto i teie nei fifi rahi. Nō reira, i roto i tā tātou parau, mea māramarama maitaʻi. Te mea rā tā tātou e ʻite ra i ʻō nei, ʻaita paʻi ʻōna i haʻaparuparu i mua i te mau ʻenemi, haʻafifi ra i teie mau ʻohipa. Nō te mea e rave rahi, tē vai ra te mau feiā mai te peu ē mea pūai aʻe te ʻenemi ra, ʻoti. Vaiiho ra ʻoe i tā ʻoe ʻohipa, haʻapōtiʻa te ʻenemi. ʻEre? Teie ʻaita. Noa atu ā teie ʻōpuaraʻa tāna e hinaʻaro ra ʻōna e rave, nō te mea e faʻaueraʻa te reira nō roto mai te Atua, e teie mau haʻafifiraʻa e haere mai nei haʻafifi i mua iāna, ʻaita te reira i faʻatopa i tōna tiʻaturiraʻa, e tāna, te tōroʻa tāna e amo ra, tē hinaʻaro ra ʻōna e rave i tāna ʻohipa faʻatae roa i te hopeʻa. Te reira te mea tā tātou e tāpeʻa ra, nō roto paʻi i teie taeaʻe parauhia ra ʻo Nehemia, e? I roto i te tōroʻa tāna e mau ra, nō roto mai i tā te Atua ʻōpuaraʻa i roto iāna. Tāna e hinaʻaro ra e faʻatupu roa. Te reira te manaʻo. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Noel. E ʻia ʻō na paʻi tātou i ʻō nei, tē nā ʻō ra paʻi te mau manaʻo i roto paʻi i teie pene nei, tē haʻafifi ra te ʻenemi ia rātou i roto i tā rātou ʻohipa, e au i rave, ʻia au tā te Atua faʻaue ra, e tē nā ʻō ra ē, tē haʻafifi ra te ʻenemi, tē pure ra rātou. Ia? Nō reira, te uiraʻa paʻi i ʻō nei, tē nā ʻō ra, mea nāfea paʻi tō Nehemia faʻaitoitoraʻa. Ia? E nā vai i hōroʻa i taua pūai ra. Tē ʻite ra tātou i roto i teie pene nei, nā te pure. Ia? Pure, e. Reira, ʻite tātou i ʻō nei ʻo Nehemia, taʻata pure teie. Ia? Etera, taʻata pure teie. ʻUa ora noa rāua i roto i te pure, noa atu te fifi, e te mau haʻafifiraʻa, tāmau noa rāua i te pure. Ia nei? E i roto i tā rāua pure, ʻua tiʻaturi rāua e pāhono mai te Atua. Nō reira, tē tūraʻi ra ʻo Nehemia i te nūnaʻa, ʻia rave i tā rātou tuhaʻa ʻohipa. ʻIa faʻaineine ia rātou nō terā ʻaroraʻa, e nō te paturaʻa, e nā nei, Papi Eri? Mea māuruuru, nō reira, roto paʻi te parau, roto paʻi te mau taʻata e haʻafifi nei, te mau ʻaito i mua roa i tō rātou iʻoa. Tāna Parata, ʻo Topia, e tō Arapia, nā niʻa i nūnaʻa taʻatoʻa, e te ʻāti Amona. E tō Atatota, e ʻua faʻaroʻo ra rātou ʻua patuhia te ʻāua i Ierutarema, e aha tā rātou e. E te huru oti mai ra te mau vāhi parari, riri roa aʻera rātou. E ʻere tō rātou te riri haʻuti. Nō te mea te parau paʻi rātou e ʻoire ʻōrure hau paʻi te ʻoire o Ierutarema, e te faufaʻa e patu ā. Parau mau, ʻōrurehia te hau, nā te feiā ʻino ia haere mai ʻōrure te hau i te feiā maitaʻi. I tupu ai te riro ai te ʻoire, ʻoire ʻōrure hau. ʻOire i muri mai, e aha tā rātou e parau ʻāmui, ā? ʻĀmui aʻera rātou atoʻa, e tiʻi mai, e aha, e ʻaro ia Ierutarema, ʻia ʻore taua ʻohipa. Nā reira te vāvāhi te ʻohipa, ʻia haere atu ʻia tupu. Mea, ʻaita rā i te reira i faʻaea i te mea, te itoito o Nehemia mā. E ʻua pure ihora rātou i te Atua. ʻUa pure ihora mātou i te Atua. E ʻua faʻataʻa i te feiā faʻehau. Pure rātou i te Atua, faʻataʻa i te feiā faʻehau. E te feiā e patu i te ruʻi e te ao. E te mataʻu hoʻi rātou. Tē vai ra te mataʻu, ʻaita rā te reira i haʻaparuparu i tō rātou manaʻo, rave hoʻi rātou mai te hinaʻarohia, e au hoʻi te ʻāua e patuhia i oti hoʻi, mai tā te Atua hinaʻaro. Mea, ʻite hoʻi tātou, te ʻohipa nā te Atua e faʻaau te ʻōpua, ʻaita hoʻi e taʻata e nehenehe e faʻaʻore. ʻOia, te Atua tō niʻa roa, tātou rā, tā tātou, tātou nō te mea māramarama tātou i teie mahana, e te Atua, e Atua parautiʻa tā tātou e haʻamori ra. E au ia tātou ʻia peʻe i tāna faʻanahoraʻa, e ʻia auraro i tōna hinaʻaro. ʻAore ia nō tātou ia i teie mahana, tā tātou ia tuhaʻa e rave. Mai terā tau i anotau ia Nehemia mā, anotau fifi roa ia, mea haere roa mai ia e ʻaro. Tō tātou nei rā anotau, ʻaita ia, haere tā tātou paraparau ia rātou i te ʻevaneria. Nā ʻō mai hoʻi e haʻapaʻo rā tā mātou. ʻUa ʻite atoʻa mātou i te reira parau. Nō reira, nā hea atu paʻi tātou ʻia rave. E ʻere te ʻohipa naʻinaʻi, e ʻere hoʻi mea ʻōhie, nō te mau ʻorometua e haere rave i teie tuhaʻa. Noa atu e mea tītau manihinihia te mea, e ʻere te mea ʻōhie roa. Nō te mea tē vai ra hoʻi te mau taʻata ʻanaʻanatae haere mai, tē vai ra ʻaita roa. ʻAore rā nō tātou atoʻa i teie mahana tā tātou e hinaʻaro e faʻaitoito ia tātou pāʻatoʻa, ʻia itoito tātou ʻia rave i tō te Atua hinaʻaro. Te ʻīrava 10 terā ʻōrero, ʻua nā ʻō mai ra te tahi pae. Te tahi pae o Iuta. ʻUa rohirohi te feiā hōpoi i te mea nā i te hōpoiʻa. E, nō te aha, nō te mea te rahi ra te faʻauaua, te faʻaueuehia paʻi, ā? Aha mai terā mea, aha mai terā mea, aha mai terā mea. Terā ia te tumu i rohirohi ai te taʻata. ʻAore rā, nō te mea rā nā te Atua e turu ra, ʻaita atu ra te mau taʻata e haʻaparuparu, e haʻaitoito rātou ʻia oti hoʻi te ʻohipa i ʻōpuahia, e ʻia tae nei tōna faito. ʻAore rā i te oraraʻa o Nehemia mā, ʻo rātou mea faʻaitoito rātou i te pupu taʻata, ʻia itoito rātou i te tāviniraʻa i te Atua. ʻIa tae terā mahana e hoʻi mai ai tō tātou Fatu, faʻaroʻo atoʻa rātou i te reo i te piʻi mai, haere mai rā. E faʻaroʻo atoʻa tātou, tātou te piʻi atu i tō tātou Fatu, mai tā Itaia e parau ra. E piʻi rātou i te Atua, i te parauraʻa e haere mai rā e tō mātou Atua, ʻua tīaʻi noa na mātou iā ʻoe, ʻo Iehova te tā mātou e tīaʻi nei. ʻAore rā tā Itaia e faʻaara ra, mai te peu e tae noa atu i te reira mahana, e faʻaroʻo hoʻi tātou i te taʻata ʻia piʻi, e piʻi haere mai rā tō mātou Atua, tīaʻi noa na mātou iā ʻoe. E ʻo Iehova te tā mātou e tīaʻi nei. ʻAore rā, ʻia tae te reira mahana e piʻi hoʻi te taʻata i tō rātou Atua, tei haʻapaʻo i tō te Atua hinaʻaro. ʻAore rā tē faʻaitoito atoʻahia nei, ʻia nehenehe e faʻaora atoʻahia e tae te mahana i tū hoʻi mai ai. ʻAore rā nō tātou pāʻatoʻa teie parau, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i niʻa i teie tuhaʻa iti tāʻu hōroʻa atu nei. Māuruuru. E, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi te taeaʻe. Teie nei, manaʻo uiuiraʻa teie nō tātou, i roto paʻi i te tuhaʻa nei. Tē nā ʻō ra paʻi te tahi manaʻo, ʻaita ʻoe e parau noa, nā reira ia, nā ʻoe te Atua e haʻapaʻo atu. I mua paʻi i te mau fifi, tē vai nei te paturaʻa, e tē vai nei pārururaʻa i te mau ʻenemi ʻia haere mai rātou nō te ʻaro. Rā nei? Teie nei, fātata atu ra ia, tē hinaʻaro nei ʻo Nehemia e faʻanaho, te faʻanahoraʻa. I teie te huru, hōʻē rima i niʻa i te mauhaʻa nō te paturaʻa, te patu, e rā nei, te ʻāua, e hōʻē rima i niʻa te mauhaʻa tamaʻi nō te pārururaʻa i te ʻenemi ʻia haere mai. Teie nei, te tahi uiraʻa nō tātou. Te taime paʻi te Atua e faʻanaho ai i te mau tamariʻi ʻĪteraʻera ʻia hoʻi i Ierutarema, nō te patu paʻi i te hiero, e iā Ierutarema e te patu. Tē vai ra paʻi te tahi parau tā te Atua i parau ia rātou, haere, ʻisaʻisa vau iā ʻoutou, e tae atu ai te taime e oti ai i taua tāpura ʻohipa. Teie nei, te uiraʻa, nō te aha paʻi ʻo Nehemia i faʻanaho ai, hōʻē rima i niʻa i te mauhaʻa nō te patu, e hōʻē mauhaʻa, e hōʻē rima i niʻa i te mauhaʻa nō te pārururaʻa i te ʻenemi. E uiraʻa nō terā, ā? Tei hea atu ra paʻi ia te pāruru a te Atua i mua i te ʻenemi. Manaʻo noa, ā? Manaʻo e uiraʻa nō terā, ā? E aha te manaʻo, Papi Noel? E piti teie mauhaʻa ia. E au e te paturaʻa te tahi, e te tahi pae mauhaʻa ia. ʻUa ʻite tātou mai te peu e mauhaʻa tō roto i te tahi rima, ʻaita tātou i ʻite e aha te hora e te taime e haere mai ai te ʻenemi. Te mea rā tā tātou e ʻite, e tae mai te ʻenemi. ʻUa faʻaara ana te ʻenemi, e haere mai rātou i roto i tā rātou ʻōpuaraʻa, ʻeiaha te patu ʻia patuhia. Haere mai rā rātou nō te vāvāhi. Nō reira ia, hōʻē rima i te paturaʻa, hōʻē rima e ʻoʻe tō roto. E aha te ʻoʻe? ʻIa faʻaora noa mai te ʻenemi, ʻia nehenehe ʻoe e ʻaro atu, pārururaʻa e te reira iā ʻoe. I roto i te ʻohipa tā Nehemia e parau ra, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua pātoʻi ʻo Nehemia i tōna mau ʻenemi, ā? Tei haʻamataʻu i te ʻĀti Iuta. Terā nā, haʻamataʻu i te ʻĀti Iuta. Mea nāhea tō rātou haʻamataʻuraʻa i te ʻĀti Iuta? I rō mai ai terā manaʻo i roto iāna ē, ʻia patu na, teie patu, i oti ʻōna. E patu teie, i iho ʻōna i oti teie patu. I roto rā i te faʻanahoraʻa i teie pātoʻiraʻa tōna i te mau ʻenemi, nō te mea ʻua ʻite ʻōna i roto i te ʻōpuaraʻa a te ʻenemi, ʻōpuaraʻa ʻino tā te ʻenemi, nō te haere mai te parahi ia rātou. Nō reira, ʻeiaha tātou e māere nō te mea, hōʻē rima i niʻa i te ʻohipa, hōʻē rima i niʻa i te ʻoʻe. Te taime nō te faʻaroʻo mai te ʻenemi, ʻua ineine rātou. ʻUa ineine rātou nō te ʻaro atu. Tē nā ʻō ra paʻi te parau ē, nō reira, nā ʻoe te Atua e haʻapaʻo atu. ʻAita paʻi ʻōna i roto i te reira manaʻo. Ā? ʻO Nehemia, ʻaita ʻōna i nā ʻō atu ē, e te Atua, nā ʻoe e haʻapaʻo atu i te reira. ʻAita. Tāpura ʻohipa tei hōroʻahia i roto iāna, nāna e rave. E ʻua rave ʻōna, mā te ʻite pāpū ē, ʻa tahi roa, i roto i te paturaʻa, e te piti, teie ʻenemi, vai ra i rāpae au. ʻAita ʻōna e parau ē, te Atua nā ʻoe e haʻapaʻo atu i terā. E? Te mea ia tā tātou i ʻite ra i roto i te itoito o teie tāvini, ā? Te tāvini a Nehemia. ʻAita ʻōna i parau atu ē te Atua. ʻUa hinaʻaro rā ʻōna, ʻia faʻaʻite, ʻia rave atoʻa te taʻata i tāna tuhaʻa. E? Teie parau, e parau ra i muri iho ra. ʻAita rā te mau ʻĀti Iuta i raro aʻe ia, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua tūraʻi rā ʻoia, ʻia rave te nūnaʻa i tāna tuhaʻa. E? Tā te Atua tuhaʻa, ʻua oti tā te Atua tuhaʻa. Teie nei nā tātou te taʻata e rave i tā tātou tuhaʻa. E? Tā te Atua ʻua oti tāna raveraʻa. E, nā te taʻata rā teie. Nō reira, tē ʻite ra ia tātou i roto i teie ʻohipa tā Nehemia e rave ra, mea rave pāpū ʻōna i tāna ʻohipa. Mā te ʻite e ʻere mea ʻōhie, nō te mea e haʻafifiraʻa, mai te peu ē tē patu ra ʻoe fare, haere mai ʻoe faʻahuehue i tā ʻoe paturaʻa, ʻite ʻoe, nā hea parau, t'es pas tranquille. Ā, ʻite paʻi ʻoe faʻaea noa i roto i te hau. Tē vai noa ra terā peʻapeʻa i roto iā ʻoe, e āfaʻi rā te ʻohipa nei i tupu ai. E? Mea ʻua faʻaara mai rātou, mau ʻohipa tā rātou e rave ra. Te manaʻo. E, māuruuru, e, pāpū maitaʻi, ā. Te nō terā mau uiraʻa, nō te mea, ʻua oti te hiero. E? ʻAita hōʻē fifi, e? E, te mau tamariʻi terā, tei roto rātou terā tiʻaturiraʻa, nā te Atua e pāruru ia rātou. Nā te Atua e tauturu ia rātou. Tā rātou, tē rave noa rātou i te ʻohipa tā te Atua e faʻaue ia rātou. Te toeʻa, nā te Atua teie nei. Teie nei, ʻua tae mai te fifi, te taime ia rātou e patu ai, te patu. Patu. Mai te mea rā, teie patu, tei niʻa ʻōna te faito e 5 kilomètres te roa. E, te patu, ā, e fai patu. Mea rahi te mau vāhi vāvāhi, ia, mea rahi, ʻaita e ʻūputa faʻahou, te patu nei. Patu, nō te pāruru. E? E te uira paʻi te mono, nō te aha paʻi rātou, ʻaita rātou e haʻamata nā mua i te patu. E? Haʻamaitaʻi i te ʻoire i Ierutarema, patu atu ai te hiero. ʻAita, patu nā mua te hiero. Rānei, muri mai ia te. Teie nei te vāhi vāvāhi, i roto i te paturaʻa te hiero, ʻaita rātou e taiā i te ʻenemi. Rānei, tē nā ʻō ra paʻi hōʻē manaʻo i ʻō nei, e riro te ʻāʻau tapetape, e māʻa ʻōhie nō te tāmataraʻa. Rānei? Est-ce que nō te mea tei roto te manaʻo tāpetepete ia rātou e tūraʻi ai, e fā tātou e roto mai ʻana te pāruru ia tātou? ʻAita ānei rātou e tiʻaturi faʻahou i te Atua nō te pāruru ia rātou? Mua i te ʻenemi. ʻO fai, e uiraʻa nā terā, e uiraʻa terā. Est-ce que nō ʻō mai te faʻaueraʻa i te Atua ra, ʻaore te mau ʻēʻa, pāruru ia ʻoutou? Faʻaitoito ra, nō te pāruru ia ʻoutou. E ʻore rā, nā te Atua e pāruru ia ʻoutou. ʻO fai, e uiraʻa nō terā. Nō reira, tō tātou tiʻaturi, tō tātou oraraʻa, te tahi mea, e haere i paha tō tātou manaʻo i terā ra vāhi, moʻehia tātou e te vera te Atua. Tō e faʻatiʻa noa i te manaʻo poto noa, i te mātāmua, ʻaita au e ʻāvaʻe i roto i te faʻaroʻo. Muri mai tō papetitoraʻa, ia au, fifi nā vau, pure vau i te Atua, te Atua tauturu mai ʻoe. E ʻite hoʻi vau i te tauturu a te Atua i haere mai. E haʻamataraʻa e rau te ʻohipa, roaʻa mai te moni, haʻaputuraʻa i te moni i te hiti. Nō te mea, maʻinahia te tamariʻi, te Atua tauturu mai ʻoe tāʻu, ia au. E muri mai, haʻamataraʻa te haʻapuʻe i te moni i te vāhi vairaʻa moni. Maʻinahia te tamariʻi, mami hana e iti mai te moni. ʻAre ʻa fai ʻa pepe i te taote. Ka tautururaʻa. Tautururaʻa e te tamariʻi i roto i tōna fifi. Nā mua, ʻaita, E pure nei te Atua, tauturu mai ʻoe i te. Rā, e hōʻē hiʻoraʻa nō terā, e? Nō te aha, nō te mea, te tiʻaturiraʻa i niʻa i te pāruru a te Atua, te mea, te moʻehia ra. E, ʻaore rā, te paruparu ra i reira. Teie nei, te vāhi faufaʻa rahi ra i ʻō nei, ʻua rave Nehemia te mea tāna i au i rave. Nō te tūraʻi te ʻohipa e haere i mua. I oti te ʻohipa. ʻAita te Pīpīria e parau ra, parau mai ra te Atua iāna e Nehemia, ʻa rave i te mau hiʻa, ʻa patu. E nā, i roto noa i te pure, hōroʻa mai terā tiʻaturiraʻa i roto iāna, nō te faʻahaere faʻahou i te tāpura ʻohipa. Teie nei, e nehenehe hoʻi te mea ʻōhie, e nei. E mea ʻōhie. Teie nei, ʻua rave te paturaʻa, tē ʻōpua nei te mau ʻenemi, e rave. Teie nei, te uiraʻa, te pae ʻōpuaraʻa tā te mau ʻenemi, nō te haʻapipi paʻi te tāpura ʻohipa. ʻUa manaʻo rātou e upoʻotiʻa tā rātou ʻōpuaraʻa, ʻaore rā ʻaita e papi ʻere. E, māuruuru paʻi. Nō te mea, niʻa paʻi te ʻohiparaʻa a mea mā nō te patu ia i te hōʻē ʻāua, ʻaore te patu i te hōʻē fare. E te ʻohi fare, e vāhi haʻamoriraʻa ia i te Atua, te ʻāua, tē parau ra te Atua ē, Ierutarema te vāhi e vai ai tōna iʻoa. I patuhia e te ʻāua. Nō reira, i roto i te oraraʻa o Nehemia, nō teie ʻohipa, i tāʻamu ai rātou i te ʻoʻe i niʻa i tō rātou tino, tā rātou maha e tāpeʻa i niʻa i te rima, te tahi rima nō te ʻohipa. I rave ra rātou i te reira tuhaʻa, nō niʻa i te ʻohiparaʻa tā rātou ʻohiparaʻa. E aha, nō te aha, nō te mea, ʻahani e, nō niʻa i te mea tā tātou e rave nei i teie mahana. Niʻa noa i tā tātou mau haʻamoriraʻa ra, ʻua haere mai faʻahapa ia tātou. ʻOhipa taʻa ʻē paha ia te reira, ʻere paʻi hōʻē ā huru, ā. Mai teie mahana tē vai ra ia terā ʻenemi, e parau ra ē, e haʻapaʻo nā muri i tā mea mau taʻata, ʻaita te Atua ia rātou ra, te reira ia, tā tātou ia e ʻaro nei i teie mahana, i niʻa i te reira tuhaʻa. ʻIa noa ia Nehemia mā, ʻaita nō niʻa ia i te paturaʻa i te ʻāua. Te ʻohipa rā tā Nehemia e faʻanaho atoʻa, faʻaineine nei ʻōna i te tahi feiā faʻaʻoto pū. ʻIa faʻaʻotohia ana e te pū, tē tupu ra ia te fifi. Tē parau ra Nehemia ē, i roto i te ʻīrava 20, i roto i te pene 7 o te mea Nehemia, tē parau ra Nehemia ē, i te vāhi ra e ʻite ai ʻoutou i te ʻoto pū ra, ā? E horo mai ʻoutou i reira ia mātou nei, nā tō tātou Atua e ʻaro i tā tātou tamaʻi, e ʻere nā tātou. Tō tātou Atua e ʻaro i tā tātou tamaʻi. Te reira tō tātou fifi. ʻAita paʻi tātou e tiʻaturi nā te Atua e ʻaro tā tātou tamaʻi. E tō tātou, tātou tē haʻafifi nei. ʻAita te Atua e haʻafifi ra. Tātou tē haʻafifi nei, e rave te mau ihaʻa nei tō tātou rima. Haere paʻi tātou e ʻaro, haere mai, mai, pātia. E ʻere te reira tō te Atua hinaʻaro. Tē parau ra ʻo Nehemia ē, tē faʻaʻoto, ʻia faʻaʻotohia ana e te pū, teie nei, ʻaita hōʻē ʻohipa i tupu noa. Tō Nehemia faʻaʻoto i te pū, ʻaita i faʻaʻotohia te pū. ʻIa horo mai te taʻata. E reira rātou i ʻite ē, mea nāfea tā te Atua ʻaroraʻa. Ā? Nō te mea, nā te Atua, parau Nehemia, ʻeiaha ʻoutou e haʻafifi, nā te Atua e ʻaro tā tātou tamaʻi e tae i te reira mahana. E reira ʻoe e ʻite ai ē, te paruparu ra te reira pae, tiʻaturiraʻa i niʻa i te parau, nā te Atua e ʻaro tā tātou tamaʻi. Nō reira, te reira noa ia te mau manaʻo i niʻa i te parau. ʻEre paʻi e nō te mea rā, nō te mea, pauroa te oraraʻa o ʻĪteraʻera, nā te Atua e ʻaro tā rātou tamaʻi. E ʻere paʻi nā rātou iho i ʻaro. Nō reira, i te anotau ia Titeona, e aha te ʻohipa i tupu? Parau te Atua ia Titeona, ʻaro, ʻaro ia mea na, ia ʻāti Mitiana. Tē parauhia ra ʻāti Mitiana, eʻita e hope ʻia taiʻo i te fenua. E teie nūnaʻa taʻata e tō mai 32,000 nā taʻata. Faʻehau tā mea, tē parau ra te Atua iāna, e rahi roa teie nā taʻata. Rahi roa. E hiʻo te feiā paruparu faʻahou ia rātou i te fare. Hoʻi ʻo rahi e 22,000 taʻata mea paruparu faʻahou i te fare. Toe mai nei 10,000. Tē parau te Atua e rahi roa ia teie taʻata. ʻĀfaʻi mai te pape e tāmata vau ia rātou. E tāmata i te faʻainu i te pape. Te taʻata e inu noa i te pape mai te inu mea pārahi raro e inu ai. E te pape, te reira mau taʻata e faʻataʻa ia rātou. Te mau taʻata rā e inu, e mea miti noa paʻi te pape mai tā te ʻurī ra. Te reira te mau taʻata e 300 nā taʻata i roaʻa mai. Tei toe mai ʻo rātou tei haere e ʻaro te ʻaro. Te ʻāti Mitiana eʻita e hope ʻia taiʻo. 300 nā taʻata i haere e ʻaro. Te Atua tei ʻaro i te reira tamaʻi. E ʻere paʻi nā te taʻata i ʻaro. Te parau ra te parau a te Atua ē, nā rātou iho rātou i pātia, e ʻere paʻi ē, nā tātou i haere pātia tamaʻi ia rātou. Nā rātou iho rātou i pātia i te ʻoʻe. I pohe ai. ʻAita hōʻē i ora, pauroa te mou, nō te mea, nā te Atua te reira ʻaroraʻa. ʻO reira tā tātou e ʻaroraʻa, e tuʻu tātou nā te Atua, atoʻa e ʻaro te mau mea atoʻa tā tātou rā te peʻeraʻa i te Atua. Tiʻa rā atu e te reira e te tahi mau manaʻo. ʻAita, māuruuru maitaʻi, māuruuru. Māuruuru maitaʻi te manaʻo pape ia. ʻOia mau ā, pastor, te parau ra te tuhaʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa, tō te tuhaʻa, tē nā ʻō ra, mea faufaʻa roa tō te manaʻo, tē nā ʻō ra, tē vai nei te tahi mau taime i roto i te Pīpīria, e parau te Atua i te nūnaʻa, e faʻaea noa, e hiʻo iāna ʻia ʻaro. E? Nā, i reira tātou i ʻō nei i te faufaʻa paʻi te ʻohipa tā te Atua, e tē nā ʻō ra ē, e tē vai ra atoʻa te mau hiʻoraʻa, ʻua parau te Atua, ʻa faʻaineine ia ʻoutou nō te tamaʻi, e nāʻu e hōroʻa atu i te upoʻotiʻaraʻa, terā ia manaʻo tā ʻoe e haere mai ra, nā tātou e faʻaineine, ʻia au terā taʻi ra te Atua, e parau nō te ʻaro, e ʻere nā tātou e ʻaro, nā te Atua iho e ʻaro. Terā paʻi te vāhi faufaʻa rahi roa. Te mea tā te Atua e hinaʻaro ra ʻia rave tātou, e rave tātou i te tuhaʻa tā tātou e au ʻia rave. Te parau ra te Atua, haere ʻoutou e patu ia Ierutarema, patu te ʻāua, e patu te hiero. Te reira tā te Atua faʻanaho ra, te parau nō te pārururaʻa ia rātou, nā te Atua te reira e rave mai. I roto paʻi ia tā tātou hiʻoraʻa e ani, e taeaʻe Papi Noel, nō te manaʻo. ʻAita, mea pāpū roa, tē nā ʻō ra terā parau, faʻaineine ʻoutou nō te tamaʻi, e nāʻu e hōroʻa atu te upoʻotiʻaraʻa. Reira terā hoʻi ia parau pinepine, parau noa ra ia tātou ē, tae ra te tahi taime, tē moʻa ra ia tātou i te Atua. Tē rave ra tātou nā niʻa noa i tō tātou pūai. Noa atu ē tē ʻite ra tātou ē, ʻaita tātou e tāpae ra i te mea o tā tātou hinaʻaro ra, nō te mea ʻua tuʻu paʻi tātou i te Atua i te hiti. Nō reira, e aha ia te haʻapiʻiraʻa tā tātou e tāpeʻa mai, te Atua tō tātou tiʻaturiraʻa, hōroʻa ia tātou e pūpū tātou ia tātou i roto iāna, e nāna e hōroʻa mai te tauturu i roto ia tātou, i roto i te mau fifi atoʻa tā tātou e fārerei ra. Nō reira, tae ra tātou i te tahi taime, e aha ia te mea tā tātou e ʻere ānei te paruparu ra tō tātou faʻaroʻo, mai te mea ʻua rave noa tātou nā niʻa i tō tātou pūai. ʻAita tātou e rave ra nā niʻa i te hinaʻaro o te Atua, tē nā ʻō ra hoʻi e faʻaineine ia ʻoutou i te tamaʻi, e nāʻu e hōroʻa atu te upoʻotiʻaraʻa. Nā vai e hōroʻa? Nā te Atua e hōroʻa mai. Nō reira e parau ē, ʻia taʻa ʻē na ʻoutou iāʻu ra, ʻaita e ʻohipa e oti ʻoutou ʻia rave. Nō reira, te Atua tē arataʻi ia tātou, nā te Atua e arataʻi ia tātou i roto i te mau vāhi atoʻa, i roto i te mau ʻohipa atoʻa tā tātou e rave, ʻeiaha ā tātou e haʻamoʻe i te Atua. E? Te tahi manaʻo. ʻAita, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, ʻoia ia. Mea hiʻoraʻa faufaʻa rahi roa tō teie. Nō te mea, tātou teie mahana, te mau tamariʻi a te Atua, te mau taʻata i māʻiti nō te rave i tāna ʻohipa. Te tahi mau taime, faʻatae, tē paruparu nei tātou i tā tātou tuhaʻa ʻohipa, nō te mea, e pinepine tātou i te ʻite i te ʻenemi. ʻUa riro atu ra te tahi mau taime, e ʻōtoheraʻa nā tātou, nō te mea, nō te ʻenemi paʻi. E hiʻo-anaʻe-hia, ʻaita e ʻenemi. ʻO tātou terā e hāmani ra te ʻenemi, nō tō tātou paruparu, nō te ʻohipa tā tātou e au i rave. ʻO ʻoe iho tō ʻenemi. E, ʻo ʻoe iho. Parau teie. E tā, pāpū tā, ʻōtohe atu ra. Voilà. I te mātāmua, muri noa aʻe i te taime hōroʻa e te oraraʻa tō te Mesia, nā roto i te pāpetito, parau-anaʻe-hia ē, tē vai ra te ʻutuāfare i ʻō, haere tātou e poro te ʻevaneria. ʻUa ʻite mai tātou e ʻūrī terā i ʻō, e pitbull. Haʻapaʻo maitaʻi. E hohoni. Nō tō rātou ra faʻaroʻo, ʻaita terā e ʻūrī tō ʻō. Nō te mea tē tiʻaturi ra tātou i te pāruru a te Atua, i mua i terā fifi, e rā nei, haere tātou. Muri noa aʻe i tā tātou pure, faʻatae i te Atua, haere tātou. Tupu tā tātou mau ʻohipa e au i rave. I muri mai, haere tātou i ʻō terā ʻutuāfare, nō te mea tē ani mai ra, e au tātou e haere e haʻapiʻi ia rātou. ʻAita e pitbull tō ʻō, Chihuahua, nā ʻō e rāʻuri nei. ʻAi, hiʻo mai te pitbull terā i ʻō. E, hiʻo rā nō terā, teie nei, tē faʻariro ra tātou terā Chihuahua, e pitbull, nō te faʻaupoʻotiʻa i tō tātou paruparu. E? Nō reira te vāhi faufaʻa rahi nei, tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo, e riro te ʻāʻau tapetape ei māʻa ʻōhie nō te tāmataraʻa. Voilà. E? Hāmani tātou te manaʻo. I mua te Atua, i mua te taʻata, nō te haʻapoʻotiʻa tō tātou paruparu. Paruparu. E rā nei. E te vāhi faufaʻa rahi atoʻa o te tuhaʻa i ʻō nei, tē nā ʻō ra, e ʻohipa te mau tāvini mau a te Atua mā te pāpū, e ʻore e fati, tē hiʻo tāmau nei hoʻi rātou i te terono o te aroha. Te tahi terā manaʻo nō te mai te pāpaʻiraʻa te vārua o te tohu, ā? Te itoito paʻi. ʻAita atu e mea tā rātou i ʻite i mua ia rātou te terono o te Atua. Haʻamanaʻo noa i tā tātou pure ʻai ʻanapō ra, e? Tē faʻahiti ra te hōʻē ʻorometua. Tā paʻi nūmera hōʻē. Te pārahiraʻa ia tātou i niʻa i te terono. Te pārahiraʻa i niʻa i te terono. Te taʻatoʻaraʻa te mau haʻamaitaʻiraʻa tei niʻa ia tātou. Hōʻē ā terā hiʻoraʻa nō tātou. Mua i te Atua, e te ʻohipa tā tātou e faʻatupu i te hinaʻaro o te Atua. Nō reira, parau mau, mea ʻōhie ia paraparau, ia tae tātou i mua i te fifi, hōʻē ānei rā tō pārahi reo tō tātou, ia faʻahiti na, papi e. Ano, te reira paʻi tō tātou oraraʻa, tae mai i te fifi. Ia hinaʻaro anaʻe tātou i te parau paʻi nō Petero, tā paʻi Petero mātaʻitaʻi ihora. Te parau ra ʻōna, te parau ra te Fatu ē, e te vāhi tāʻu e haere nei, ʻaita ʻoutou e tae i reira. Te parau ra Petero, hinaʻaro atoʻa vau e tae atoʻa vau i reira, e peʻe atoʻa vau nā muri, e tae atu i te poheraʻa. Nō reira Ietu i parau ai iāna, i te tae te toru te ʻāʻaoraʻa o te moa, e toru ia tō ʻoe hunaraʻa ia. ʻAita ʻo Petero i tuʻu, e tae ra i te taimi i haʻavāhia ai Ietu. E tō Petero ʻōtoheraʻa, te uiraʻahia, e ʻere ʻoe atoʻa e terā, e taʻata ʻoe, ʻaita vau i ʻite iāna. Terā anaʻe, ia tae paʻi terā mahana, tāmataraʻa, e ʻere i ʻitehia atu e, tei hea tō tātou tiʻaraʻa. Terā nei Petero mātāmua, ʻaore rā teie Petero hopeʻa, teie i rave i te mau temeio rarahi, i muri aʻe i tō Ietu hoʻiraʻa i niʻa i te raʻi. ʻOia nō tātou paʻi e teie mahana, e ʻere te mea ʻōhie. E ʻere te mea ʻōhie nō tātou, ʻia ʻore tātou e tiʻaturi i te Atua, te Atua, ʻaita atoʻa tō tātou e faufaʻa. ʻOia paʻi i roto i te mau ariʻi atoʻa tā te Atua i māʻiti mai iā Ahapa, ʻia tāna ʻohipa i rave atoʻa, ʻua rave ʻōna i te ʻino i mua i te Atua. E? ʻUa haere ʻōna e ani i te mea nā te ʻō vine a Napota, e nō te aha? Hinaʻaro ʻōna i te ʻō vine, parau ʻōna e vai ra rāʻau nāna, mea fākata paʻi ia i tōʻu fare. ʻAita rā Napota ʻaita vau e hinaʻaro e hōroʻa i te fenua, tōʻu mau fenua tupuna, e hoʻo. ʻAita hinaʻaro vau e taui, mai te peu hinaʻaro i te fenua ʻō vine, taui vau. ʻAita te reira ʻohipa nō te ʻore e hōroʻahia, e reira tōna huiraʻa i te fare, māuiui ʻōna taʻoto. Te ui ra te vahine iāna, e aha nō te aha paʻi ʻoe i ʻoto ai, e ʻore ai ʻoe e ʻamu i te māʻa. E reira te faʻaʻiteraʻa i te parau nō Napota, ʻaita i hōroʻa mai tāna ʻō vine. Parau ra ʻōna e ʻati ā, haere ʻamu i te māʻa. E ʻareʻareʻa ʻoe, inu i te ua nei ʻareʻareʻa. E nāʻu te reira ʻohipa e pāpaʻi au i te rata. Pāpaʻi atu ra i te rata e te mau tāvana. E ʻohipa ʻino tā mea ʻua faʻaʻino Napota i te Atua e te ariʻi, e rave ana, mai te peu mea, ʻāfaʻi taore ana i te ʻōfaʻi. Te ʻohipa e hoʻi e tupu. ʻUa taorahia te taʻata o te Atua i te ʻōfaʻi, ʻaita roa i tāhoʻo noa ai ana. Te otiraʻa rā te reira ʻohipa, tē tae mai nei Eria, te parau ra te Atua ia Eria ra ʻoe e faʻaʻite ia Ahapa. Te vāhi i mitihia ai te toto o Napota i te ʻuri, i reira atoʻa tō ʻoe toto e mitihia ai i te ʻuri. E raro aʻe te tāmaru i Iezerela, e ʻamuhia ʻo Iezebela i te ʻuri. Te ʻohipa iho ā ia i tupu. Nā te Atua te reira ʻaroraʻa, e ʻere nā te taʻata. Te ʻāraʻahia mai Iehu. Nā Iehu parau e taoro mai ā mea nā niʻa mai i te tahuʻa. Taorohia mai te piti ʻenuta. ʻIa ʻite purūmu parau ra pahī te toto nā te mau vāhi atoʻa. Parau atu ra mea nā Iehu i tōna mau tāvini haere e tanu i te vahine, tamahine hoʻi ʻōna nā te mea nā te ariʻi. Haere atu e ʻapu rima, ʻapu upoʻo tē toe ra i te ʻāvae. Tiʻa atu. ʻAita e tino ʻā. Nō te aha, ʻua oti aʻena tōna parau i te faʻaoti parauhia e te Atua. Nā te Atua te reira i tāhoʻo, ʻere nā te taʻata. Nō te ʻohipa ʻino i ravehia, e hopeʻa ʻino iho ā tōna. ʻAita hōʻē ʻohipa ʻino i ravehia aʻenei e hopeʻa maitaʻi tōna. ʻOia, ʻohipa maitaʻi anaʻe tā tātou e rave, hopeʻa maitaʻi iho ā tō tātou. Hōʻē ā ia te anotau ia Nehemia mā. ʻOhipa maitaʻi tā rātou i rave, e hopeʻa maitaʻi iho ā tō rātou, ʻua tae iho ā tā rātou ʻōpuaraʻa i te pae hopeʻa. ʻAita rātou i fifi, nō te mea Atua te arataʻi. Nō tātou atoʻa i teie mahana. Faʻaitoito tō tātou i nā reira, tauturu i te tahi pae, ʻia faʻaora atoʻahia mai ia tātou atoʻa, ʻia itoito atoʻa tātou i te tāvini e tō tātou Fatu. Terā te tahi mau manaʻo nō teie hora. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi. Te pāpā Iere, nō niʻa paʻi i te manaʻo faʻarahi roa, nō niʻa paʻi i tō tātou tiʻaturiraʻa. Teie nei, tē nā ʻō ra paʻi te tahi manaʻo i ʻō nei, e ʻaita te ʻenemi i manuia e faʻatopa ia Nehemia i tōna mana. ʻIa nā paʻi tātou i ʻō nei. Te ʻōpuaraʻa a te ʻenemi, te faʻafifiraʻa ia, ʻia ʻore te ʻōpuaraʻa e patu, ʻia tupu. Nō te aha? ʻIa hiʻo na mai tātou te ʻāʻamu o teie paʻi, e paʻi o te tupu. Fākata paʻi te taiā nei teie mau taʻata i te mea, tē vai nei paʻi tā rātou mau ʻōpuaraʻa. E rā nei, nō niʻa i teie mau tamariʻi ʻĪteraʻera. Teie rātou e faʻatīnaʻi nei te nūnaʻa taʻata, i raro aʻe tā rātou faʻanahoraʻa, nō te ʻimi tō rātou maitaʻi. E rā nei? E ʻere nō te muraʻa patu. ʻUa riro ā te patu e te hiero, e mauhaʻa nō te pariraʻa ia te ariʻi e teie te ʻohipa tā terā mau feiā e rave ra, ʻua i te fifi, nō te aha, nō te mea, tē rave nei rātou i te mau faʻanahoraʻa nō te ʻōrure i te hau. Haʻafifi ā. Tē taʻa ra ia tātou te nāhea parau nō te ʻōpuaraʻa ʻino paʻi, ā? ʻŌpuaraʻa ʻino. E rā nei, ʻōpuaraʻa ʻino. Teie nei, hiʻo na tātou ia Nehemia. ʻAita ʻōna e rahi i te paraparau i tōna ʻenemi. ʻUa rahi aʻera tōna taime i te paraparau i te Atua. E? Nā roto i te pure. ʻUa pure noa ʻōna i te Atua, pure noa ʻōna. E i roto i te taime ʻōna pure, ʻite ra ʻōna i te Atua, te hinaʻaro ra, ʻia faʻatupu hoʻi ʻōna te hinaʻaro. Nō te mea, e nehenehe nāna terā ʻōpuaraʻa, nā te Atua. Te tahi manaʻo. ʻAita, te tahi manaʻo, tāʻu noa e parau ra, i te mau ʻohipa teie tā tātou e ʻite ra tei tupu, e? E ʻua riro atoʻa ia teie faʻahiʻoraʻa ia tātou i teie mahana. Tō tātou paʻi huru i teie mahana, e aha paʻi tō tātou huru? ʻAita e mai terā roa e faʻaʻitehia ra i roto. ʻAita e ʻoʻe, ʻaita e haere mai e aha. Tā tātou nō te paraparau noa. Nā ʻō ra tātou e, tē topa atoʻa ra tātou i mua noa i te paraparau. ʻAita e ʻoʻe, tā tātou e haere mai ra i teie mahana. Te ʻoʻe, teie noa e arero. Ā? Tā tātou e rave ra i teie mahana, nō te tāʻiriraʻa, nō te faʻatoparaʻa i te tahi. E nā ʻō paʻi tātou i te uiui i roto ia tātou iho ē, te reira mau ānei rā te hinaʻaro o te Atua iāʻu? I te mea haere vau e arataʻi i te parau nā te Atua, e aha ia te ʻohipa tāʻu e ʻāfaʻi? Ā? Nō te aha ia tātou te hōʻē, tē haʻamaitaʻi ra tātou i te Atua i ʻō, e tē faʻaʻino ra tātou i te, tā tātou noa ia i teie mahana. I ʻō tā tātou i ʻite ra, e mea mā, e nuʻu teie e haere mai nei, e ʻoʻe faʻahou e haʻanaʻe atu ā, e ʻite roa rātou, tātou terā, e nuʻu i haere mai. ʻO tātou i teie mahana, ʻaita terā faʻanahoraʻa. Mai te ʻino rahi ra e vai ra i roto ia tātou, tō tātou ia feruriraʻa, te faʻahiʻaraʻa i te tahi. Nō te aha tātou i tae i terā faito? Terā te mea tā e hinaʻaro ra ʻia ʻite mai te tātou ē, tē rave ānei rā vau ʻia au i te hinaʻaro o te Atua iāʻu. ʻIa riro vau e tāvini nō tāna parau. ʻIa riro vau e tāvini nō te nūnaʻa tāna e parau ra iāʻu ē, ʻāfaʻi atu na ʻoe terā parau ora i roto. Terā te mea tā tātou e tāpeʻa mai te reira, nō mea i ʻō nei ʻāʻamu terā nō ʻō, e ʻua faʻaʻite mai te reira, teie nei, te hiʻoraʻa tā tātou e hiʻo ra i teie mahana. E aha te ʻohipa e tupu ra i teie mahana? Fāriʻi nei te taʻata i te parau nā te Atua, nō reira ʻoe parau, ʻāfaʻi-anaʻe-hia te parau. ʻIa paraparau ʻoe i te parau nā te Atua i te taʻata, e aha tā rātou pāhonoraʻa? Ei, ʻĒtārētia atoʻa tāʻu. Ā? Tā mātou te ʻĒtārētia mau. Tē ʻite ra tātou terā paraparauraʻa i teie mahana. ʻAita tātou e haere faʻahou i niʻa i te ʻoaʻoa, i niʻa i te tamaʻiraʻa, i niʻa i te hara. Haere noa tātou i niʻa i te paraparau. E aha teie, e mea terā, ʻaita, mea hono atu. Tē taʻa ra ia tātou teie mahana. I ʻō, tē nā ʻō ra tā tātou parau, te itoitoraʻa i te raveraʻa i te tōroʻa. Tōna auraʻa, ʻia fārerei noa atu ʻoe i te fifi, ʻeiaha paʻi nā terā paraparau e parauhia ra, haʻatopa ra tō ʻoe feruriraʻa, tō ʻoe tiʻaturiraʻa i te Atua. Terā tōna auraʻa. Nō te mea, ʻia topa ʻoe i roto i terā manaʻo hape tā ʻoe e tuʻu ra, i reira ia terā mau mea fāriʻi hape nō te mau mea atoʻa. Tē pāpū ra ia tātou, nō reira te haʻapiʻiraʻa, te parau ra te haʻapiʻiraʻa, ʻo vau iho, itoito ānei rā vau i te raveraʻa i te ʻohipa a te Atua e parau ra iāʻu. Mea ʻōhie roa nāʻu i parau atu ē, nō ʻoe te tumu, ʻo vau i haere ai. E teie nei, e aha te ʻohipa tāʻu e rave ra? Tē haere ra vau i rāpae au, tē ʻite ra vau, tē rave ra i te ʻohipa nō teie nei ao. Teie nei ʻoe i tū ra ia. ʻO ʻoe iho, tō ʻoe ʻenemi iho, ʻo ʻoe iho, nā mua roa. Nō ʻō nei, tē ʻite ra tātou, ʻenemi nō rāpae au, te ʻenemi haere mai ra i ʻaro, nō niʻa i te ʻohipa tā rātou e rave ra, paturaʻa i te ʻāua, mai tātou i teie mahana. ʻAita terā mau mea, tō tātou ʻenemi nā mua roa ʻo ʻoe iho. Nō tōʻu rā paruparu, nā ʻō ra ē ʻo ʻoe paʻi te tumu. Nō reira ia vau nā ʻō ai. Iho tātou ʻia ʻite atoʻa. E rave tātou i te ʻohipa nā te Atua. Taʻoto tātou i roto i tāna parau. E nā tāna parau i arataʻi ia tātou. ʻAita atu e haʻapiʻiraʻa e hōroʻa, e hiʻo mai tātou i teie mahana. E aha tō tātou huru i roto i tā tātou mau tāviniraʻa? E aha tō tātou huru, mea itoito ānei, ʻaore rā mea paruparu? Right. E, ʻaita, māuruuru maitaʻi, Papi Noel. ʻO niʻa i te mau manaʻo, parau mau, te paruparu, ʻo tātou iho ia. Teie nei, te tahi uiraʻa tāʻu hinaʻaro e ui tātou. I ʻō nei, Nehemia, e te tamariʻi ʻĪteraʻera, Etera, te ʻōpuaraʻa a te Atua haere patu. Patu faʻahou te hiero, te patu, haʻati ra Ierutarema, e Ierutarema. Terā ia tau. Tāpura ʻohipa te tātou. E mā te faʻaitoito te tamariʻi ʻĪteraʻera i ora, i au tō te Atua hinaʻaro. Nehenehe rātou e tomo i roto i taua ʻoire Ierutarema, tei faʻaʻāpī. Teie nei, ʻia haere mai tātou i teie mahana, tē parau ra Ietu, ʻia horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, haere nei au, faʻaineine i te hōʻē vāhi nō ʻoutou, ʻia oti, e hoʻi mai au. ʻAita tā tātou e paturaʻa. Ea? ʻUa oti te paturaʻa i te patuhia e Ietu. Ea nei? ʻAita tātou e fifi i reira, parau nō te pātireia, parau nō Ierutarema ʻāpī. ʻUa oti te reira te faʻanahoraʻa mai te. Tē rave ra, ʻua rave te Atua i te reira tuhaʻa nō tātou. Teie nei, tā te Atua e hinaʻaro e ani mai ia tātou, faʻaʻite atu na te tahi pae. Te vāhi tāʻu haere faʻaineine, nō ʻoutou e nō rātou atoʻa. Faʻaineine nō terā mahana rahi, i te mau ia ra. I ʻō na tātou i ʻō nei, e ui tātou. E aha paʻi te fifi mau? Papi Ere. E, parau mau te reira. Nō te mea, te pātireia o te Atua ʻua oti, te parau ra, te parau a te Atua, e ʻere paʻi te mea hāmanihia e te rima taʻata. Nā te rima o te Atua e hāmani tō tātou oraraʻa. Parau ra Itaia, tē patu rātou i te fare nā rātou iho e pārahi. ʻO i te ʻō vine nā rātou iho e ʻamu. Fānau rātou i te tamariʻi pohe ʻore. Te reira ia tā Itaia e faʻaara atoʻa. ʻOre ā nō tātou i teie mahana. Tā ia, tā tātou tuhaʻa atoʻa e rave. E tāpaʻo e parau ē, tā tātou, ʻia ineine tātou nō niʻa i te pārahiraʻa e faʻaineinehia nō tātou. Oti te faʻaineinehia, ʻua ineine pauroa te ʻohipa a te Atua. Tā tātou rā, ʻia ineine tātou, ʻia taʻa ʻē tātou, pārahi rā tō tātou i te Atua. Terā, e ʻite noa atoʻa hoʻi tātou i tō tātou oraraʻa i teie mahana. E ʻite noa tātou e ō, ʻaore rā e ʻita e ō. ʻAita noa tō tātou oraraʻa. E aha paʻi tātou e huna i te reira. Ia au e parau vau ē, e ʻite vau ē, e ō vau, e ʻite atoʻa hoʻi vau, e ʻita vau e ō. Mea nāʻu e ʻohipa ra, ʻere paʻi nā te tahi taʻata e ʻohipa ra. Nō reira ia te parau ē, tei iā ʻoutou na te parau o te mau perofeta, e te ture te mau perofeta. ʻA te feiā rā e ō, e ō ia i te pūai. E ʻere paʻi te taʻata paruparu e ō atoʻa, taʻata pūai hoʻi te ō. ʻOre ā tātou i teie mahana, faʻaitoito atoʻa paʻi tātou i te reira. ʻAita parau tā Vincent parau ra. Nō te haere tātou e faʻaʻite atoʻa i te tahi pae, tā vāhi faʻaineinehia nō ʻoutou atoʻa, Mātou e hinaʻaro nei, e paʻi atoʻa tātou, haere atoʻa tātou i reira hōʻē o tātou tāpaeraʻa. E te reira atoʻa paʻi te tahi mau taime e haere mātou fārerei, tātou te vāhi mea ra, parau nei paʻi au e, tā paʻi vāhi tā te Atua e faʻaineine nō tātou. Tā tātou te faʻaitoitoraʻa ʻia ō. ʻEita e ō noa. Nō reira Ietu i parau i tā Mātaio 21, ʻīrava, mea pene 7 ʻīrava 21, e ʻore te feiā atoʻa e parau mai iāʻu, e te Fatu, e te Fatu, e hope pāʻatoʻa i te tae i roto i te pātireia o te ao. Te taʻata rā i haʻapaʻo i te hinaʻaro o tāʻu Metua i te ao. Tiʻa rā atu e te ʻohipa e au ʻia rave. Te haʻapaʻoraʻa atu o te Atua hinaʻaro. Mea ō tāʻu e noa atu. Noa atu, hōʻē haereraʻa. Teie hororaʻa tā tātou e horo nei, hōʻē rā vaʻa, e 50 vaʻa e hōʻē. Pure pauroa rātou. Mea hōʻē noa rā te haru i te reira mātāmua. I tā te Atua hōʻē rā vaʻa e ʻere hōʻē ʻahuru. Mai te peu e nā muri roa mai te tahi e 10 tāna, e 50 tāna, e ō tō ʻohoa ʻōna. E mātāmua tō ʻohoa, tāna e ʻere te reira piti, reira toru. E pauroa tā te Atua faʻanahoraʻa, e ō pāʻatoʻa. Mā te tae mai te reira nā mua aʻe i te hora 9, ʻaore mai te peu e haʻamata i te hora 7. Mai te tahi i te hora 9, mai te hora 10. E ō pauroa e hoa, mai te peu haʻapaʻo. ʻOre nā e haʻapaʻo, te feiā e hoa ia i nā mua atu ra te. ʻO te hoa tātou i te reira, nō te peu e. Tere rā pahi tāʻu parau ra, tā mau tau, i nā noa e ʻāvai te pahi. Haere mai te tahi mau taʻata, nō ananahi paʻi tā rātou pō pereʻoʻo, e te paʻi rātou e haere i te ama, nō ananahi rā, hinaʻaro ra e hoʻi. Parau nā ʻoe, tā heru, tā tiaʻi ʻoe maʻa taime poto, i pau mai te pereʻoʻo nō teie hora, e riro vau e ʻohi atoʻa atu ia ʻoutou. E terā te māuruuru. Paʻi māuruuru hinaʻaro paʻi e faʻaʻō atoʻa. E ʻere paʻi nō, nā ʻō nei mai te reira atoʻa te pātireia o te Atua. E ʻere paʻi e mea faʻaʻō noa, ā? Mea māʻiti, ā? Mai te peu haʻapaʻo, e ō. Faʻanahoraʻa tōna. E, faʻanahoraʻa tōna. E, pāpū. ʻIa, mai te peu e te taiʻo mahana e ʻohi atu pupu mātāmua. Te taiʻo mahana o taiʻo pupu mātāmua. Pupu ʻaito ʻoe tō roto e nūmera e tā ʻoe. E teie e ō. ʻO reira mai te reira atoʻa te pātireia o te Atua. Tā tātou e faʻaitoito tō tātou nō te reira. ʻIa ō paʻi tātou, ā? Tā Ietu e parau ra, taʻata e ō ia i te pūai. ʻAita tō tātou ʻia ō pāʻatoʻa tātou i tō te Atua pātireia. ʻIa ʻoaʻoa tātou ʻia tae i te reira mahana, ā? E ʻere te reira pātireia nō taʻata hōʻē, nō te mau taʻata atoʻa e hinaʻaro. Tau fāraʻa mau tō tātou Fatu. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ā, māuruuru maitaʻi ā te mono. Teie nei te vini, te uiraʻa nō tātou, nō te mea, e aha tō ʻoutou manaʻo te ʻenemi paʻi. Tē nā ʻō ra paʻi e riri roa aʻera taua teni ra. Haere atu roa. Tamaʻi. I niʻa tātou i ʻite ai, tē vai nei hoʻi te ʻenemi. ʻUa ʻite maitaʻi tātou ʻo vai terā ʻenemi. Nō reira, haʻamanaʻo mai paʻi vau te parau nō niʻa paʻi te mauhaʻa tamaʻi. E te parau ra ʻEfetia nei, pēnei ʻō mai tē nā ʻō ra, haʻana nei ia ʻoutou i te hana tamaʻi. Tā ʻEfetia pene 6. Pēnei, nō te aha? Nō te mea te hana tamaʻi, e pāruru atoʻa te reira ia tātou. E fātata e te hiʻoraʻa tā mea Nehemia e hōroʻa mai ra. E faʻaitoito atoʻa te reira ia tātou, e auaha tātou ʻia rave te hana tamaʻi. ʻEiaha nō te tamaʻi, ʻeiaha nō te ʻaro, nō te pāruru ra ia tātou i te mau fifi tae mai. E rā nei? Mea faufaʻa rahi roa atoʻa te reira. ʻUa ʻite tātou e te hana tamaʻi, tā te Atua e vaiiho mai nō te pāruru ia tātou, tāna ia parau. Tāna parau. E? Tāna parau. Tāna parau. Mai te peu, ʻaita tātou faʻaʻohipa tāna parau, nō te pāruru ia tātou, e mau feiā pau tātou. E rā nei? E ora noa ai tātou, mea ʻua pohe rā. ʻUa pohe rā. Nō reira, ʻua riro atoʻa paha te parau e faʻaitoito, Papi Noa, nō tātou. I roto i terā parau paʻi e, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou māfatu. E? I roto i te reo farāni, alors que votre cœur ne se trouble point. Horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, māfatu, ā. Faʻaroʻo i te Atua, faʻaroʻo atoʻa mai iāʻu. Nō te aha paʻi terā parau i parau ai? Nō te mea, ʻua ineine aʻena te mau parahiraʻa atoʻa i te faʻanahohia. Pāpū maitaʻi. E? ʻIa tae rā i roto i taua vāhi ra, terā mau parahiraʻa ʻua oti i te faʻanahohia, e tē nā ʻō ra paʻi ʻōna ʻia oti anaʻe taua vāhi i te faʻanahohia ra, e tiʻi mai au ia ʻoutou, te vāhi i reira vau, i reira atoʻa ʻoutou. Nā ʻō tātou e, tē parau ra Ietu i muri iho ē, vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora tōna auraʻa, ʻua oti aʻena te faʻanahohia e te Atua i te hōʻē oraraʻa e maitaʻi e ʻoaʻoa roa ai tātou. Mai tāna hoʻi e parau i te ʻōmuaraʻa o te Pīpīria, nā ʻō ra e hiʻo ra mau mea atoʻa i poietehia ana, i hāmanihia ana, mea maitaʻi roa. E te reira maitaʻi roa, tāna atoʻa hoʻi e hinaʻaro, ʻia rave tātou i te reira. E nāhea rā tātou e tāpae i roto i taua maitaʻi roa tā te Atua i rave mai nō tātou, maoti rā ʻia itoito tātou i roto i tā tātou mau tāviniraʻa. Nō te mea, nā te taʻata tātaʻitahi tāna tīteti nō te haereraʻa i te Atua ra. Pāpū maitaʻi. Pāpū maitaʻi. ʻOia ia, māuruuru maitaʻi ia, māuruuru ā, tō tātou manaʻo i ʻō nei ā, nō niʻa paʻi ia te parau faʻaitoito ra, nō reira te parau faʻaitoito, e au ia tātou e faʻaitoito i te haʻana, te mau hiʻa tamaʻi, a te Vārua Maitaʻi, nō te pāruru ia tātou, ā. Nō reira, māuruuru, māuruuru nō tātou tei mai nei, tātou e faʻaroʻo mai nei te mau parau nō roto mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tei riro e faʻaitoito ia tātou, i roto i tā tātou tītauraʻa, tā tātou ʻōpuaraʻa, e tā tātou mau faʻaitoitoraʻa. Nō reira, tātou e faʻaroʻo mai nei, nā te Atua ia tātou e haʻamaitaʻi, nā te Atua e tauturu mai, i roto i tā tātou tiʻaturiraʻa. Nō reira, e faʻahoʻi atu ia tātou i te haʻamaitaʻiraʻa i te Atua, nō reira faʻaoti ʻoe te pure nō tātou, ānei? ʻOia mau e tō mātou Atua e Iehova, māuruuru nō te mea ʻua riro ā te hiʻoraʻa o tō mātou taeaʻe Nehemia, tō mātou taeaʻe Etera, e tauturu ia mātou i roto i tā mātou tāviniraʻa. Tē ʻō nei rā mātou i te ʻiteraʻa, mai te peu ē, ʻua riro mātou e tāvini maitaʻi, nō te mea ïa, tē pihaʻi iho mātou iā ʻoe i te mau taime atoʻa, i roto i tā tiʻaturiraʻa, ʻo ʻoe, ʻo ʻoe anaʻe tē nehenehe e tauturu, pāruru, faʻaitoito ia mātou. E mai te peu tei roto mātou te tāviniraʻa ʻino, ʻua pāpū ia mātou te tumu, nō te mea ʻua vaiiho mātou i tā ʻoe pāruru, ʻo te parau tā ʻoe e vaiiho mai i roto i tō mātou oraraʻa. Nō reira tō mātou Atua Iehova, tē ʻite ra mātou ē, e ui mātou i hoʻi iā ʻoe ra. E ui mātou ʻia rave faʻahou taua mauhaʻa tamaʻi nō te pāruru ia mātou, ʻoia hoʻi tā ʻoe parau mau. Nō reira, nā ʻoe e tauturu mai ia mātou e te Atua, nā ʻoe e faʻaitoito mai ia mātou, e hoʻi iā ʻoe ra, e nō te ora i roto i tā ʻoe parau mau, nō te mea, tā ʻoe anaʻe te parau mau e ʻaita atu. Tā mātou ïa e tāpururaʻa iā ʻoe e te Atua, mā te tiʻaturi, ʻua faʻaroʻo mai ʻoe, ʻua tiʻa iā ʻoe, i roto i te iʻoa tā ʻoe Tamaiti ʻo Ietu Metia. ʻĀmene.